anak bujang jogadi di zaman masuk kini. Lagak gayanya, sopan santunnya, bagawa bebas nan indah tantu lain. Pandang onde ubi usahlah bai malala juwo anak gadi palala lambe dape jodohnya di makasanang hatinya orang tua dekarano ubi abannya ulanyo. Sia baru tang yo datang yang itu membaik. Tangan mancang-cang bau mami buah kamano badan yo kabatenggang kamano badan yo datang yo kabatenggang. Onde ubi usahlah bai malala juwo anak gadi palala lambe dape jodohnya di makasanang hatinya orang tua dekarano ubi abannya ulanyo. Bantu agak tampang sabanah